Yaa, assalamu alaikum baadiŋolu. Ŋa moo bee kontoŋ waatoo niŋ a kontoŋo la. Ali la baadiŋ Malam Sulayman Caam, Kunkujang Keita Political Bureau. Bii ŋa kibaaroo meŋ soto ali ye, wo le mu Musa Seydu ti, n si lamoyi Musa la a la kumakaŋo to, aniŋ a la yaamaroo to, n si lamoyi a la. Inshallah, then fanaŋ ŋa meŋ soto a to, then i si a je, inshallah, kibaaroo ɲiŋ to, inshallah. Ali la baadiŋ Malam Sulayman Caam, Kunkujang Keita Political Bureau. Moo wo moo ye n na YouTube o je, i si subscribe. Yeah, good morning, everyone. This is going to be a very short but precise Facebook. I just want to say a few things here. Yoo, baadiŋolu, m be moo bee kontoŋ na, ɲiŋ be ke la Facebook sutuŋ ne ti, a te jamfa la baake. Inshallah. N na baadiŋmaa miŋ keta Momodou Sabally ti, ŋa a je a ye safeeri jambaa ke, moolu ye n kalamutandi a la. N naata taa Facebook o to, ŋa a je a ye safeeri jambaa ke. Baawo ɲiŋ waatiŋ kono, a ka a niŋ nte le be ɲoo la, bari a niŋ nte maŋ tara ɲoo la. Tooɲaa, n niŋ Momodou Sabally la interaction, a siyaata biriŋ a bota UDP. Bari biriŋ a be UDP, m maŋ a miira a tambita siiɲaa fula la nene niŋ a la diyaamoo, m maŋ a miira. Because ŋa a miira n niŋ a la diyaamu doo keta miŋ ti, biriŋ i ye a muta nuŋ, fo Supreme Islamic Council involved. Baawo nte Musa Seydu le Supreme Islamic Council engage nuŋ wo kuwo la. Yoo, doo nte wo remember la. Nte niŋ a la diyaamoo maŋ wara baake. Nte fanaŋ maŋ tara a la WhatsApp group kono. Yoo, bari Momodou Sabally, a maŋ ke ko a ye kumoo miŋ fo, wo le ye a tinna n fintita, walla a ye n dewle, walla a ye minnu too fo jee. Tooɲaa, a ye moo doolu too fo jee, wolu maŋ loŋ baake. Haa, wolu maŋ loŋ baake. Bari a ye doolu fanaalu fo jee, wolu hani i maŋ loŋ baake, bari i si sobi n na. Yoo, bari Ibrahima Diba, wo de wo ye n loŋ ne. Yoo, Momodou Sabally ko, biriŋ a be UDP, nte niŋ ate ka kacaa le nuŋ, n ka moolu la kumoo fo a ye UDP. Biriŋ a ye wo fo doroŋ, n ko a ye ko, woto i maŋ Musa loŋ. Baawo nte Musa Seydi, m maŋ a fo minnu maŋ n loŋ de. Bari minnu ye n loŋ, biriŋ i ye a kumoo fo, wolu faŋo be jele la. Hani n niŋ minnu be UDP recently, ŋa ɲoo loŋ UDP, m be groupe kiliŋolu kono. I ɲininkaa baŋ, fo niŋ wandi kumoo naata. N ko moo buka tiliŋ n na faŋ. Because niŋ nte niŋ moo be kuu wo kuu discuss la, miŋ keta patiyo la kuwo ti, n ka a fo le, ŋa a fo groupoo kono. Anduŋ niŋ groupoo faŋo bota beŋo la, n pareeta, moo buka n kumandi side talk la. Moo bee loŋ wo la le, n buka wo ke. I ye minnu toolu fo jee, m be daani la, Lord Mayoress Rohey Malick Lowe, wo niŋ Yakumba Jaiteh, wolu mu musoolu le ti, wolu bondi jee. N ye i daani Ala kaŋ, Kiilaa kaŋ. Baawo nte niŋ ite Momodou Sabally, n maŋ sonka de, nte ka i yaamari le. N ka i hakkiloolu bulandi. N ko, Momodou Sabally, ntelu taxpayersolu le ka i joo de. Anduŋ bii, i ko Adama Barrow mu kereŋo le ti. Bari Adama ko saayiŋ a be dirimoo naati la le, a ye kereŋo yaamari. N ko i ko i felenti saayiŋ i ka Adama yaamari. I ye kumoolu minnu fo nuŋ kunuŋ, i ye tooɲaalu le fo. N ka wolu le kii i ye, n ko i ko taa i ye Adama yaamari a la. A ka dimiŋ ne de. I ye a loŋ nte bulu te i maa la, n siŋ te i maa la. I fo kumoolu, you will deal with those things. Haa. You will deal with those things. Niŋ i ye a noo, i ye a fo faŋ ko nte Musa Sedi, ŋa Ba Usein la kuma le fo ite ye. Wo mu i la haajoo le ti. Bari i si a loŋ ko kullu nafsin zaikatul maut. Luŋ be soto la. I be nte sinkumbaa fuloolu siti la ɲoo bala le, ndeysaan. I ye n jindi dinkoo kono niŋ n na baaroo. Anduŋ ite Modou Sabally, i fanaŋ, luŋ be soto la, i be sinkumbaa fuloolu siti la ɲoo bala le, i ye i jindi i la dinkoo kono. Saayiŋ moo bee niŋ a la baaroo loŋ. Taayiŋ ka boyindi. I si a je niŋ n be yamfuu la i ma, ŋa yamfuu i ma. You have lost this one. I niŋ strategy doo ye naa. I niŋ strategy doo ye naa. I ye a je, biriŋ i kumaasita i ko i ka nte le castigate Facebook o to. Wallahi. Moolu ye n kumandi, minnu ye i loŋ baake, siiɲoolu loŋ, i niŋ n siita Lamin. Aniŋ dulaalu to taariŋ. I ye n kumandi, i ye kuma jamaa baa fo n ye. N ko i ye ko n buka wo siifaa ke. So niŋ ite Mamadou Sabally, i ka finti, i ko, nte niŋ ite, Yakumba Jeyte la kuu le kacaa, Ibrahima Diba, Mbodj Saidykhan, Rohey Malick Lowe, that is the, wo de, I don't know whether I should tell you that is the biggest lie of the century. Because nte niŋ i la kacaa nene maŋ taa wo to. Nte niŋ i la kacaa be i la palaasoo, n ka wo le kacaa. Anduŋ wo keta biriŋ i bota UDP. Biriŋ i bota UDP. Bari, i ye kuma kiliŋ ne fo, i ko, you will bring them out. Wo, billahi, niŋ i maŋ wolu bondi, woto n be a loŋ na ko, ite baa miŋ i ka a fo, i ka sapu a la, i faa miŋ i ka a fo, i ka sapu a la, woto, wolu maŋ a miira ko, wolu le mu ite la alifaalu mu wolu le ti. Because wolu mu moo kendoolu le ti. I la alifaalu mu moo kende baalu le ti. I niŋ nte ye miŋ kacaa, Dukara a fintindi. Kaatu i ka a bee bulu le. So wo le ɲiŋ ti, either it's an audio or video or something written. Dukara a fintindi. Nte Musa Sedi niŋ ite ye miŋ kacaa, wolu la kuwo to. Nte le ŋa a fo i ye de. Moo kana, moo mee maŋ a nene, nte faŋo le ŋa a fo i ye. N ko nte Musa Sedi. I ko nte niŋ ite ye miŋ kacaa, wolu la kuwo to, a fintindi. Fo i ye a miira nte maŋ ite loŋ? Fo i ye a miira n maŋ i loŋ? Modou Sabally. Nte niŋ ite si moo doo la kuu kacaa baŋ? Wo maŋ ke nte la style ti faŋ. Nte buka wo ke. Sako ite. N ŋa ite la kawuyeeyaa miŋ loŋ. Ite be wuuri la. Ite ka kumakaŋolu minnu fo. Biriŋ i bota UDP, loŋ nte ŋa i la telefonoo kumandi. Biriŋ ŋa i la telefonoo kumandi, n ko. Wo fanaŋ faŋo, i maŋ n na call taa de, ŋa message-olu le kii i ye. Hani bii, audio-olu be n bulu le. Hani bii, wo audio-olu be n bulu le. Ŋa i yaamari audio-olu miŋ la, n be wo audio-olu miŋ ne release la, fonkoo to le koteke, WhatsApp o to le. Because wo keta private fonkoo le ti, ŋa a kii ite dammaa le, n maŋ a kii moo ye. Bari ŋa i dandalaa miŋ na, n bi naa a kii la group-olu kono le. Anduŋ biriŋ nte fintita ŋa Facebook o ke, wo tumoo UDP-nkoo jamaa baa, i be disparate-riŋ i la kuwo la. Ŋa muŋ ne fo, n ko moolu ye ko, niŋ ali ye a loŋ muŋ ne ye a tinna ɲiŋ Momodou Sabally taata, ali be kontaani la le, ali a tu jee a ye taa. Because i be tiɲaaroo miŋ na nuŋ UDP, nte Musa ye a loŋ ne, bari nene niŋ i maŋ diyaamu de. Anduŋ UDP bee ɲininkaa. Fo wo nte nene niŋ moo faŋo ye ite la kumoo fo le baŋ ka a fo ko, ali ŋa n hakiloo tu a to walla n kana a ke teŋ. Hani? Because muŋ noŋ, nte jikita i la nuŋ baake. N jikita i la le fo niŋ moolu, n ka a fo moolu ye ko, niŋ n be running mate ɲiniŋ na, komi niŋ new draft constitution o naata, Momodou Sabally will be my nominated candidate for vice presidency. Yaa Arafa. Nte maŋ a loŋ nuŋ n ka miŋ ke. Ŋa i daani sabari. You will, i nene te a tinnandi la, i ye miŋ fo nte ye i la kuwo to. Wo mu private le ti. puru ŋa wolu fo. Nte la alifaalu maŋ kuluu wo ɲaama. I ye nte je biriŋ n pareeta ka duŋ politikoo kono. Ŋa n na alifaalu, tooɲaa politikoo diyaata nte, nte ŋa politikoo tara n faamaa la le. Politikoo diyaata n ɲe le de. Baawo wo tumoo PPP la bandeeroo, nte le ka a siti n na bundaa to. N faamaa niŋ a ye a saŋ, ŋa a siti n na bundaa to. N na neeboo doo bi jee, wo mu NCP le ti. N faamaa, wo la musoolu bee be PPP le. N faamaa le ka PPP bandeeroo saŋ, a ka a fo ŋa taa a siti wolu la bundaa to. So bari biriŋ ŋa a kumaasi, n ko n be diyaamoo ke la le Gambia la kuwo to, because ŋa Gambia je a ka taa ɲaamiŋ, wo le ye n bula diyaamoo la. Bari i te nte la hani audio kiliŋ bondi la, miŋ na moo be a fo la ko Musa fintita le bii, a be moo la koomoo fo kaŋ, walla a be moo dooyaa kaŋ. N ka bankoo la kuwo le fo, miŋ be bankoo dahandi la, miŋ be bankoo bondi la. Yaa, n na kumakaŋolu ka dimiŋ ne de. A ka i baloo jani baake. N ka minnu fo i maŋ kutoo to, wo le ka i dimiŋ. So i niŋ ɲiŋ fabrication miŋ naata, i ye a je Mbodj Saidykhan, horoma baa le be n niŋ a teema. A la musoo lom Lord Mayoress ti, Rohey Malick Lowe. Nte nene maŋ Rohey kajafi. Ŋa miŋ fo is very simple. Miŋ keta, hani i ye a tara ko Ba Ousainou le ye a ke, wo le be ke la n na stand ti, n be wo le fo la. Nte. So niŋ i ka taa loo i ko, nte niŋ ite wolu la kuwolu le fo. I ye Lamin Sanneh miŋ faŋ fo, nte ŋa Lamin Sanneh, nte maŋ wo loŋ faŋ. Ŋa Lamin Sanneh loŋ just recently loŋ, wo tumoo nuŋ faŋ a be OIC, I don't even know him. Nte ŋa Lamin Sanneh loŋ a maŋ mee. Ŋa Lamin Sanneh loŋ a maŋ mee. N be muŋ ne fo noo la i ye wo la kuwo to? Fo i ka a fo ko nte ko Lamin Sanneh la kuwo maŋ diyaa nte ye. Saayiŋ jumaa la kuwo diyaata nte ye? But those people knows you better than me, because you were close to those people than me. Wolu ye i loŋ ne de. Wolu ye i loŋ ne. Nte be miŋ fo la i ye, Momodou Sabally, i ye ɲiŋ doo loose le. N ko i ye ko, no, i ko moo buka ite cage. I ye nte cage le de, you can't cage me. You can't, you can't. N na ɲiŋ kuŋo, a kuliyaata le de. I ye a loŋ, i maŋ a loŋ, n too mu Musa le ti. Too kende baa bee la, Muhammad Lamin, Rasul sallallahu alaihi wasallam too. Bari i kana sii, i ka ɲiŋ faniyaa baa kataŋo package-o dadaa. I kana a bee fudi niŋ naafikiyaa la. Al-Munafikin. Suratul Al-Munafikin, i ye a loŋ ne. I hakkiloo tu baake. I ye a je duniyaa, a be baŋ na le. Feŋo diyaata, palaasoo diyaata. Bari minnu keta founding father ti Gambia la politikoo to, bii, niŋ moo 100 loŋ, moo 90 niŋ feŋ bee te baluuriŋ wolu kono. Wolu le ye wo seeloo teyi. I taata Barrow le. Moo maŋ tana soto jee, ntelu ko le alhamdulillahi rabbil alamin. Biriŋ i bota UDP. Anduŋ, n na wo Facebookolu be jee le de, i taa kutoo fo, hani kabiriŋ n niŋ i ka diyaamu, ŋa wo fo le. Luŋo miŋ na n niŋ i diyaamuta, wo luŋ nomu i taata Busumbala. Busumbala. Luŋo miŋ na i ko i ka chef kutoo toloo jee. Ite le faŋo ye message-o ke n ɲe, i ko n ɲe ko, Mister Saidy, n ka naa finti le, bari n be i call la le. Because ŋa audio le kii i ye nuŋ puru ka i yaamari. I naata naŋ call, i ye kuma kende baalu fo n ɲe. I ko n ɲe ko, niŋ foroo be Gambia, i ko Ba Ousainou Darboe, i ko foroo loŋ. I ko i faa loŋ. Anduŋ ite nene te UDP kajafi la. I ko n ɲe ko, biriŋ i bota APRC, fo i ka APRC kajafi le baŋ? N ko i ye hani. N ko i ye ko n be i yaamari kaŋ ne doroŋ de. N niŋ i la diyaamoo keta wo le ti. N niŋ i la diyaamu fulanjaŋo, Mike Lemon naata Gambia. I niŋ a be Senegambia. I ye a ke jee, youths are happy. I niŋ a be looriŋ. Nte ŋa Mike Lemon le call. Ite le ye telefonoo taa a bulu. Biriŋ a ko, n ko, ɲiŋ maata, maata de, maata, just n niŋ a be kuu le to, maata, a be ali yaa le, i ye wo le faŋo fo n ye. N niŋ i ye ɲoo kontoŋ, telefonoo dii a la. Wo ko n ye ko, no, n be kuu le to. A keta kuu wo kuu ti, kabiriŋ a bota wo la, n niŋ wo maŋ diyaamu. Tida Haidara. Tida Haidara ko, Alima. Tida Haidara ko biriŋ a be UDP, a ko n naata moolu le la kuwolu kacaa nuŋ, ŋa moolu le la kuwo fayi. Anduŋ a ye moolu minnu fo, barumaa baalu de UDP. A ko nte naa ye wolu le la kuwolu kacaa. Ko nte ko wolu la kuwo maŋ diyaa nte ye. Nte maŋ ke wo moo siifaa ti. N ko a ye ko i maŋ nte loŋ, ite maŋ nte loŋ. So ɲiŋ waatiŋ kono, because n ka a la audio le kii a ye, puru a ka minnu fo nuŋ Adama Barrow ma, puru a ye Adama yaamari wolu la bii. Ɲiŋ ne ka a baloo jani. So, musician kende, wo naata je n niŋ a ka diyaamu, wo ye musikoo dadaa kereŋ kereŋ musikoo, a ko n ye ko ŋa ɲiŋ dedicate le, ŋa a dii i la puru Momodou Sabally, i ye a kuluu ɲiŋ musikoo la. So, aniŋ ɲiŋ fonkoo naata ko, a ye kuma jamaa fo, bari n be a yaamari la miŋ na wo le mu, Lord Mayoress, wandi futuu musoo loŋ. Yakumba Jayte, wandi futuu musoo loŋ. Anduŋ musoo be ate bulu le, musu kende. Walla kana wandi futuwo, miŋ si a tinnandi la, i ye kuu dundi wolu la futuu buŋo kono. Kana wo ke. Puru ite la jooteeyaa kaŋ, puru moo kana i daa tiliŋ ite la ka tooɲaa fo ite ye. Momodou Sabally. I be i foɲo la le de. N na taabuloo kaŋ i la kuwo be faariŋ jee le, wallahi. Bari nte te wolu fo la, because politikoo maŋ ke wo ti. Bari yaari ite mu ɲiŋ moo siifaa le ti. N ko yaari ite mu ɲiŋ moo siifaa. But thank God, i maŋ a fo ko nene niŋ i ye His Excellency Honorable Ousainou Darboe la kuu kacaa. I maŋ a fo ko nene niŋ i ye Ajiam Seka la kuu kacaa, Ajiamu Ndaw Yaabo. I maŋ a fo fanaŋ ko nene niŋ i ye Talib Ahmed Bensouda la kuwo kacaa, miŋ ye a loŋ ko i ye a koŋ ne fo konnanteeyaa danta daameŋ. Alhamdulillahi rabbil alamin. Baawo i maŋ Taliboo too fo jee. Fo i be wo fanaŋ lafaa la jee. Fo niŋ i ye wo fanaŋ na kumoo fo. A fanaŋ ke jee. A fanaŋ ke jee. Talib fanaŋ ke jee. Janniŋ i be Mbodj Saidykhan fo la, nte la chairmanoo mu nuŋ Maa Foodee Caam le ti. N ko i ɲanta wolu too ke la jee. Maa Foodee, i ɲanta wolu too ke la jee. I ye i la kanunoo luusi le. Nte buka kooma kumaroo ke. Nte buka wo ke. Nte niŋ n be kumoo fo la moo ye, n ka a fo i faŋo le ye. Ba Ousainou Darboe. Nte niŋ Sabally buka communicate. I ye a loŋ ite maŋ tara nte lamoyi kaŋ Famara. I ye a loŋ alitelu ka kidi kumoo kaŋ ne. Nte niŋ Sabally buka communicate de. Sabally, n ko biriŋ a bota UDP, siiɲaa fula doroŋ noŋ n niŋ a diyaamuta. Biriŋ a be UDP, nte niŋ Sabally la diyaamoo, niŋ a tambita kiliŋ na, a maŋ fula sii. Nte niŋ Sabally buka communicate de. Nte ka a la audio le kii a ye, aniŋ a la video puru a ye Barrow yaamari wolu la. N ka i kii a ye WhatsApp le. So you have to listen to me. I be lamoyi la le, you don't jump rek, i be a fo la n ye ko, I have to limit my communication with Sabally. Fo nte maŋ Sabally loŋ? N niŋ a muŋ ne communicate? Biriŋ a bota UDP loŋ, ŋa a call. N ko a ye ko, i bota n kaŋ. Haa, i si fata n na yaayi kompinoolu la. I si fata UDP moolu la. Anduŋ i kana beroo fayi moolu kaŋ if you are living in a glass house. Fo wo maŋ ke yaamari kendoo ti? Nte ŋa wo le fo a ye. Nte ŋa wo le fo a ye. Bari ko nte niŋ Sabally ye taa private, walla n na private, walla ate la private, walla moo doo. Jee, fo nte maŋ Sabally daa loŋ? Fo i ye a mira ko nte kuŋo te nte la? Nte maŋ ke wo moo siifaa ti. Hade, hade, hade. But it's good, maybe i be n advice kaŋ ne, but thank you for the advice. Bari n niŋ a buka wo kacaa ke. A ye minnu fo Barrow ma, a ko Barrow ma, a ɲanta ka minnu ke nuŋ, nte ka wolu le kii a ye. N ka wolu le kii a ye. N ko a ye ko i si Barrow yaamari ɲiŋ na. So wolu le ka a baloo jani. Anduŋ ŋa kulloo jamaa le loŋ Sabally la taa to Barrow la karoo la, miŋ be ka fo a ma. Hani ate Sabally, a nene diyaamuta moo ye. Ŋa a bee loŋ, bari wo mu haaji tiiɲaŋo le ti, n te wo ke la a la, dimbayaa le be a bulu. I will not do that. Bari a ka wo hame miŋ kamma, wolu ye ate loŋ ne de, ate maŋ a loŋ ko wolu be ɲonkotoriŋ ate kamma le. Wolu be ɲonkotoriŋ ate kamma le. Bari nte buka NPP sobindi kuu la. Miŋ be i la patiyo kasaara la doroŋ, niŋ i ye a noo i dammaa le tara wo to. So wo le ye a tinna nte buka wo siifaalu fo, to make them wise. Bari UDP nkoolu si Ala tentu, Momodou Sabally la bo UDP. N ka ali Ala mankutu foloo je le. N ka ali Ala mankutu foloo je le. A ko, a niŋ nte ka kacaa le nuŋ, n maŋ a loŋ nte niŋ a ye Ibrahima Diba wolu la kumoo le fo, Rohey Malick Lowe wolu, fo nte kuŋo le teeta, nte be muŋ ne fo la wolu la kuwo to? A ye Lamin Sanneh miŋ faŋ fo, nte maŋ wo loŋ ne faŋ. Saayiŋ noŋ nte ŋa Lamin Sanneh loŋ UDP. Ɲiŋ 2021 election wo loŋ ŋa Lamin Sanneh loŋ UDP. Bari ŋa a loŋ ko UDP diŋo le mu a ti, a meeta UDP. Because wolu le faalu ye UDP loo. Bari nte maŋ Lamin Sanneh faŋo loŋ. So Momodou Sabally, you lose all this time. I niŋ another method ye naa naŋ. Try another thing. I ye a loŋ n be kuma kiliŋ ne fo le. I faŋo le ka loo i ko, i ka sapu i baamaa la baake. Ite Momodou Sabally, i ka sapu i baamaa la baake, baake, baake. I ye i kali le, i ye sisoo konkoŋ, i ye kuma jamaa le fo. Bii, i hayini i be Barrow la saŋo fita kaŋ. Niŋ nte lafita, nte Barrow, Alpha Bah, wallahi, a ye n kumandi kunuŋ. Alpha Bah. Anduŋ a niŋ Barrow be su, a niŋ Barrow hiŋ teŋ noŋ. Billahi. A ye miŋ fo n ye, puru nte Musa, ko ŋa taa NPP, nte. Tuma doo. Bari n na la diyaamoo bee, n ko a ye ko, nte Musa, puru nte ŋa taa NPP, a ko haa. N ko a ye ko bari NPP miŋ mu ali la ɲaatonkoo ti foloo, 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 wo te ke la noo nte la ɲaatonkoo ti. Because miiraɲaa miŋ be a bulu, wo te nte bulu. Wo te nte bulu. I be hakkiloo le tu la baake. I ka kumoolu minnu fo. I ye hadamadiŋo je, niŋ i be loo la kuu wo kuu to, a make sure i ye a niŋ tooɲaa samba. Hadamadiŋo ɲanta le i ye principle soto, i ye ethics soto, i ye moral soto. Momodou Sabally, you lack all these things. You see, you have done a lot. Bari nte ŋa a fo le ko, no matter what, n te muru la wo kaŋ, because biriŋ i ye a feel ko i ye apologizing ke le, I accepted your apology on that. So n te muru la naŋ ka wo fo i ma. But bii Gambianoolu jamaa le be kamfaariŋ i kamma de. I hakkiloo tu. Gambia diŋolu jamaa baa le be kamfaariŋ i kamma. Gambia diŋolu jamaa le jututa i la. I la right loŋ, i ye taa NPP. Bari i maŋ taa NPP sawoo la, because i bataata le. Nte ŋa wo understand, anduŋ ŋa wo fo moo doolu ye le, n ko i ko, haa, Gambia, a maŋ tara dookuu la. A maŋ tara feŋ na. Niŋ i ye a bufa, a maŋ a loŋ a be ke la ɲaamiŋ, a taata, ali ŋa a kaaɲaŋ. N ko bari a la taa fanaŋ UDP la kayiroo loŋ, because a ka tiɲaari jamaa le ke jee. I maŋ a je, wolu le be finti kaŋ i la naafikiyaalu miŋ i ka a ke nuŋ UDP. You are good at it. Anduŋ i maŋ a je NPP, i la wo the same naafikiyaa, i be kabuloolu form kaŋ jee. Bari wo te nte la haaju ti. Wo le ye a tinna m buka lafi ka i la activity fo NPP. Because tiɲaarilaa le mu i ti. Because nte duŋ lafita le NPP ye tiɲaa. Nte lafita le NPP ye tiɲaa. Hani n ko i ko kunuŋ, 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 kunuŋ. Wallahi n niŋ Alpha Bah be diyaamoo la. Anduŋ wolu bee jutu baa te ite la le. Wallahi billahi. A maarii ye miŋ fo n ye, wallahi billahi, n niŋ ɲiŋ waatoo teema. A ye muŋ ne fo n ye, a ko n ye ko ɲiŋ luŋolu kono niŋ n taata Barrow yaa, m be i call la jee le, i niŋ a be diyaamu la. N ko a ye nte, n ko a ye don't even try it. Ŋa muŋ ne fo a ye diyaamoo kono? N ko a ye ali taa Ba Ousainou Darboe nooma, maybe wo le be sooneeyaa la. Nte maŋ tara dookuu ɲini la Gambia de. Nte le fuwaareeyaata moo bee ti, bari n haaɲita wo fuwaareeyaa ɲaa le. I am content with what I have. Ala ye miŋ dii n na, n na mbuuru kuntundiŋo. Anduŋ, moolu ka sapu miŋ na Gambia, niŋ Ala ko m be a soto la. Ida Korda a loŋ, bari niŋ Ala ko m be a soto la, m be a soto la le. Niŋ a ko m be ɲantambuŋo le soto la jee, m be wo soto la le. So nte maŋ kirikara, kirikara ko m bi taa Barrow le noo kaŋ walla m bi taa NPP le pour ŋa feŋ soto jee walla niŋ n taata Gambia i ka motoo dii n na niŋ fonko. I am content with what I have. N ko nte haaɲita fuwaareeyaa ɲaa le. Billahi. Haa, fuwaareeyaa, nte haaɲita wo ɲaa le. Taa i ye a kata. I ɲanta a kata la, janniŋ i be sapu la. I be sapu la moo le, ex-presidential affairs minister le mu nte ti nuŋ, fonko le mu nte ti la, fonko, taa i ye a kata. Ala ka a niŋ i diŋolu jikoo bondi i jikoo la. Momodou Sabally. I diŋolu, Ala ka a niŋ wolu jikoo bondi i jikoo la. Ala maa i be ɲiŋ miŋ kono, Ala ye i bondi a kono. Nte be duwaa la i ye le de. I ye ɲiŋ kumoo miŋ fo, i ye moolu minnu too fo jee, a tuta wolu le bulu. It's not my business. Baawo nte Musa, n ko i ka wolu minnu faŋ fo, nte maŋ wo loŋ faŋ. Nte maŋ wo loŋ. So i ye wo miŋ bee fo, a tuta ite le bulu jee. But it's a method. Ko m batu ŋa ɲiŋ allegation o ke a la, i si a je a niŋ wolu le duŋ ɲoo la, walla a ye i deyi. Niŋ a diyaata Ala ye, on the 1st May Day, m bi naa ali nooma. Niŋ m be n niyo jii la, m be a sela la, tana maŋ soto. I will come for you. Haa, m bi naa ali noo kaŋ. N ko i le ko i ye minnu fo n ye i la koomoo la kuwo to, n nene te wo fo la. I would not go so low pour ka wo fo. Because muŋ ne ye a tinna, niŋ ŋa wo fo, i la alifaalu, n na alifaalu loŋ. Nte nene te wolu fo la. Bari nte nene niŋ i maŋ moo la kuu kacaa. Tani. Nte nene niŋ i maŋ moo la kuu kacaa. I ye minnu bee fo, i luusita le. Nte maŋ wolu loŋ faŋ, n maŋ kuu le faŋo loŋ wolu la kuwo to. Because n niŋ i maŋ tara hani group kiliŋ kono Gambia. Thank you, Mustapha, m be kontoŋ. So, taa i ye i miira, i niŋ kuu doo ye naa. You cannot cage me. Ŋa a miira ko m mu kee jeegoo le ti. N ko haa, kee jeegoo le wo mu n ti de, baawo diŋ saba le be m bulu. Diŋ saba be m bulu, wo mu jeegoo le ti. Saayiŋ i naata i ko kee wudewo le mu n ti. Bari n ko i ko kee wudeeyaa de. Momodou Sabally, niŋ ŋa sipa duŋ, i ye sipa duŋ loota Senegambia. Feŋ be i kooma, i la wo waŋolu, pengasoolu ɲiŋ. I be ɲoo faa la ite nooma le. So, i ko m mu kee wudewo le ti. N na ɲiŋ ne kee ɲaabo, i ko saroo miŋ be n na, wo mu kee, ɲaadi kee wudeeyaa, aniŋ a ko muŋ ne faŋ, kee jeegoo. Ɲiŋ kee ɲaabo le de. Ite, i bi taa la dentisoolu le yaa, i ye i daa kuu, i ɲiŋolu miŋ be daa kono korondi. I bi taa wolu le topatoo la. Saayiŋ, i be president le bala. You have the opportunity pour i ye wolu ke noo. So, kana kaŋo laa moolu kaŋ, a maŋ beteyaa. M be daŋ na jaŋ ne. N be ali tentu la, n be ali jayi la. N naata le doroŋ, niŋ miŋ taata, niŋ miŋ ye a type Facebook, i ko Tida Hydara, you will see Modou Sabally ye miŋ safee. A ko nte le ŋa wolu fo a ye, a ye Sana Jaaju wolu bee maa, a ko maaloo wolu buka Rohey Malick Lowe la fonku safee Kamara bawo la, aniŋ moo jamaa le, a ye moo jamaa le maa. Haa, bari a ko nte le ŋa maaloo, nte naata ye Ibrahima Diba la kuu le kacaa, fo n ko wo niŋ, n maŋ lafi n daa see la wo kaŋ, because Yakumba mu wandi musoo le ti, anduŋ musoo le Yakumba ti miŋ kuŋo faata baake, anduŋ musoo le Yakumba ti ŋa miŋ horoma, ŋa a buuɲaa. A ye kumakaŋo miŋ fo wo ma, wo kumakaŋo, a be a niŋ Ala niŋ kiilaa teema. Anduŋ baawo a ko nte naata ye wo fo le, wo de, n te yamfa la a ye wo de, fo niŋ a fintita, Abubacarr Jawara ye miŋ ke a la. Taata ŋunuma wo ye, wo ye miŋ ke a la. Fo niŋ a fintita open la a ko n ye ko, n lafita le i ye i deyi, wo le ye a tinna ŋa ɲiŋ kaŋo laa i kaŋ. Bari niŋ wo nte, hani a furewo be laariŋ, n te yamfa la a ye wo la. Because wolu mu wandi musoolu le ti. Rohey Malick Lowe mu wandi musoo le ti. Yakumba mu wandi musoo le ti. A maŋ kuma jawu fo ko ŋa wo le fo Rohey Malick Lowe ma de. Bari a ye kumoo miŋ fo ko nte le ŋa wo fo ate ye, Yakumba niŋ Ibrahima Diba. He, wo de n te yamfa la a ye wo la. Ala ye a loŋ, kiilaa ye a loŋ. N te yamfa la a ye wo la. Anduŋ ŋa a loŋ ko Yakumba kuŋo faata baake. A bota alifaa kendoolu bala. Ibrahima Diba, wo mu n na dindiŋo le ti. Ibrahima Diba. He, ŋa Ibrahima Diba loŋ ne de. Soobeeyaa miŋ be Ibrahima, nte buka bula moo kuntaŋ nooma. Wallahi, hani UDP na alifaalu niŋ ŋa miŋ je, ite maŋ tara kuu kende kaŋ, nte Musa te a bula la i nooma. I ye a je nte ka hadamadiŋo la, a maŋ ke ko a fo ko nte be UDP patiyo kono, moo wo moo naata n ka wo faasaa le de. Nte ka moolu la ethics le juubee. Hadamadiŋo la valeuroo mu miŋ ti, nte ka wo juubee le de hadamadiŋo bala. Wo le ye a tinna n ko n nene te a bula noo la Barrow nooma. N ko i ye kunuŋ bankoo la alifaa baa. Ko nte, ko wo si nte kumandi, ko a ka a fo nte ye ko, n lafita n niŋ i ye kacaa. N lafita i ye naa NPP. He, Allahu akbar. Auzu billahi mina shaitan rajim. Bari, minnu maŋ nte loŋ, wolu le maŋ nte loŋ, ŋa miŋ fo keebaa ɲiŋ ye. Horomoo kono aniŋ buuɲaa. Horomoo kono aniŋ buuɲaa. N maŋ a dooyaa, ŋa a horoma, ŋa a buuɲaa, bari a te a fo la n ye koteke. Insha Allahu Rabbi. Baawo ŋa a niŋ miŋ laa a ye, n ko a ye ko niŋ Barrow bota ali la ɲaatonkayaa la. Because a te ke la noo nte la ɲaatonka ti. So, ŋa Ala tentu baake, ŋa Annabi jayi. Fo nte fanaŋ, n be ɲiŋ dooyandiŋo miŋ na, n be ɲiŋ noo la, n be ɲiŋ fuwaareeyaa la. Fo moolu fanaŋ ka nte je bankoo la kuwo to, fo i ka a fo n ye, niŋ n taata sii peresidaŋo yaa, n be i call la puru i niŋ peresidaŋo ye diyaamu. Wo maŋ nte faritindi. Wo maŋ nte faritindi de. Wo duŋ nene te nte faritindi la, fo Barrow maŋ ke moo ti. Barrow ka muŋ ne ke nte buka miŋ ke noo? Bii, a be bankoo le ɲaato 2016 ka taa 2021. Bari 2021 up to now, Barrow maŋ ke nte la ɲaatonka ti. Because n bee ŋa a loŋ ko electionoo suuɲaata le. Ate Mamadou Sabally faŋ ka wo le fo nuŋ kunuŋ. Ko electionoo, Barrow ye a suuɲaa le. Bii ite be muŋ ne fo la? Moo be laa noo la miŋ na. N koromaa, i nuŋ baara, i nuŋ baara. Ite, moo be muŋ ne fo la? Mamadou Sabally, ite be muŋ ne fo la noo bii moo la kuu to? Hani i ye a tara ko i lafita ka wo maarii tiiɲaa le. Jumaa le be laa la wo la? I ye a je, i be hakiloo tu la baake. Nte de tooɲaa, nte buka wo nuu. Nte buka wo nuu. Tooɲaa, nte buka wo nuu. Niŋ kuu keta UDP kono, niŋ miŋ ɲanta diyaamu la santo, nte ka wo diyaamu santo le, nte niŋ moo buka wo diyaamu duuma. Anduŋ UDP, daliila le ye n bulandi UDP nooma de. Daliila le duŋ fanaŋ ye n bulandi Baa Ousainou Darboe nooma. Ɲiŋ Baa Ousainou Darboe, luŋo miŋ na a be a la telephone number faŋo cika la, a be a dii la nte la. Ali a ɲininkaa, Baa Ousainou Darboe, kabiriŋ 2016, a la number be n bulu. Ali a ɲininkaa fo n nene ŋa a call. Biriŋ a be a dii la n na, n ko a ye ko n maŋ lafi i la number la, hani i maŋ a dii n na, because nte te i call la. N niŋ i be muŋ ne kacaa la? N ko a ye niŋ n naata Gambia waati wo waati, n bi naa futa la i la ŋa i kontoŋ. Bari n te i call la. Anduŋ niŋ n taata Gambia saŋ wo saŋ, a ka muŋ ne fo n ye, bari i buka n call. A naata England, a ye n je. A ko n ye ko, Musa, i buka hani n call. N ko a ye bari Ba Ousainou, nte ŋa a fo i ye le n ko i ye nte call la. N ŋa wo le fo a ye. Daliila le be n bulu de. Ali faa loŋ. Niŋ n ŋa Ba Ousainou call, nte be muŋ ne fo la a ye? Niŋ UDP, niŋ a keta, niŋ strategy le naata, walla kuu doo le naata, n fanaŋ si n na londiŋo ke jee. It is the party miŋ be bankoo ɲiŋ salvage la. I ye ite saŋ ne Mamadou Sabally, moo buka nte saŋ noo. N ko nte mu fuwaaroo le ti de, bari n haaɲita fuwaareyaa ɲaa le. I maŋ je n be dookuu dulaa. Ŋa ali tentu, ŋa ali jaara, abaraka baake. N be moo bee tentu la, n be ali jaara. Bari on the 1st, a kana moo daŋ Kamaraba platform. N be tara jee, niŋ a diyaata Ala ye, niŋ n maŋ faa. Series of Mamadou Sabally. N bi naa la, n maŋ tara kooma maa la, n bi naa la n be a yaamari la. Inshallahu Rabbi. Miŋ be fota ɲaa la kuwo to, nte wolu fo la, wolu is out of politics, wo maŋ interest faŋ soto wo to faŋ. Anduŋ minnu bee ye a fo n ɲe, n ka wo le fo, n ko nte buka wo siifaa ke. I don't do that. No. So, ali abaraka, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, Binet, n be kontoŋ na baake.